Every time you are near, just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. Decided to create a dream come true. So they sprinkled moon dust in your hair of gold, starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you. De julho, dia lindo. Minha irmã, muita paz, saúde, felicidade para você. Te amo muito. Você é muito importante para mim. Que Deus te ilumine cada dia mais. Feliz aniversário. Um beijo.